Hello friends, welcome to my another video. Aji ami etu video para kinika cotton tu kiman lobo lage kg laga hisab para ami etu olop ene apun khan ke koi dibo. Etu tu kunba manu para huda laga nishina ami etu video banabole pari ase koi kena etu bi janai di ase. Jodi apuni khan ami laga video te notun ase aru etu video apun khan karne kam ekta laga nohoile bi apun khan nijor laga profit laga hobole pare enika bhabna ase koile morom para ami ke subscribe kuri dibi nohoile bi follow kuri dibi koi kena etu bi ekbar janai di ase. To ami kali etu gahori ke petrol para kinika gahori bhal hobo etu koa laga tate moi ekta kunba manu hudishe ti cotton para kinika cotton tu kiman limit hobo lage enika hudi kena ase. To etu tu moi piche te dikhai dibo hoile bi aru kunba manu moi ke phone kuri kena ene ami ke janai dia tu takhan tu khuri para bi dhalse koise. To etu tu janibo lage moikhan sob bitor te tu ki ki hoile bi pura sensitive ase. To olop solop chuile bi gao hoi jabo, nohoile bi khun olai jabo. Etu karne khuri para tu ketia bi nokoribi. Ami khan la anguli ase, anguli para ene aram se tai kiman kiman gusa hoile bi nakamre koile tu eku nohoi, gahori la ghor te aram se jai kena kunba tai ke khujabi aru kunba tai laga pochor te duri kena ekjon manu para ene ami para etia moi petrol etu cotton tai laga pokor te dhalibole ase koile tai laga etu tel tu na pochor tu duri kena ene aram se ekbar para dhalibole pare. Etu karne apun khan bi etu aram se hali dibi koi kena etu bi janai di ase. Etu khuri para dhala tu moi la hisab te etu tu bishi by force nishina aru tai bi tai karne bi bishi dukh pabo aru moikhan bi dukh pabo aru etu petrol dhala tu gahori ke dhora dhuri kuribole eku matlab nai. Gahori kiman kiman gusa thakile bi ami tu ami nijor para he aram se dhali de. Etu karne apun khan bi gahori bi aram hobo aru ami khan la kam bi aram para kuribole paribole karne etu bi ekbar janai di ase. Aru khuri para tu ketia bi nokoribi de koi kena etu bi clearly apun khan ke aru etu bi koi di ase. To etia etu cotton tu kinika ase koile cotton tu enika ase ki in case ami khan 100 kg nohoile bi 100 kg upor te nohoile bi 70, 80 kg hoise koile tu etu cotton eman para kafi ase na. Cotton etu para kafi ase aru se like ene 20, 25, 30, 30 nohoile 40, 20 to 40 laga bitor te cotton enika olop chutu lobi. Etu cotton kile alag alag size ase kile koile etu takhan gahori laga weight laga hisab para cotton lua tu ki ase koile etu cotton chutu tu petrol komti tanibo aru etu dangor tu etu petrol bishi tanibo. Etu karne etu laga hisab para ase de koi kena etu bi ekbar apun khan ke janai di ase. Ene najana manu khan karne ase etu video tu. Aru ami tu gahori pani khabole karne ki cholai ase koile tu ami gahori pani khabole karne tu ami etu cholai ase. Etu tu ki ase koile means ami etu video banabole para tu apun khan ke enika kuribi de koa laga bi nohoi hoile bi ami kinika gahori ke etu nimok khilai aru ki karne ase moi etu olop koi dibo. Etu tu gora miti koi moikhan tu na etu gora la nimok koi aru nohoile bi etu kala nimok. Etu kala nimok etu tu dangor dangor pabo dukan khan te ene galamal khan te tu loi kena ahi kena etu moikhan chatin bana laga tate hali kena na etu aluminium laga chatin bana laga ekta thake nohoi etu tate dhali kena dao laga nal para pura mehen kuri kena ami enika banai dishe. Enika kuri kena ekbar te bhat dia time te ene morning te etu ekta ekta enika khilai aru morning te khilaishe koile tu ene evening khilabo aru etu tu hodai dibole enika bi nohoi kile koishe koile moikhan etu bishi dishe koile etu bi gahori la khun bi komti hoi jabo. Etu karne etu bi ekbar janai di ase. Etu dishe koile tu tai laga gun bishi ase aru gun bi bishi bhal ase. Etu karne gahori pani bi bishi khabo aru pani bishi khaishe koile tu takhan la health tu bhal hoi. To health bhal hoishe koile tu aru bhat bi bishi khabo koi kena etu bi aru janai di ase. To ami la video tu iman tok ase, ami biswas ase ki apun khan bi etu laga video tu pasand hobo aru khushi paise koi kena moi etu biswas ase. Etu karne ami aro ekbar koi di ase, apni khan jodi etu video apni khan karne ekta profit video ase koile tu, enika bhabna ase koile tu, morom para moi ke Facebook te follow kori dibi aro YouTube te moi ke subscribe kori dibi koi kena etu bi ekbar janai ase. Thank you everyone.